Wel, helo, croeso nôl i'n sianel ni neu croeso am y tro cynta. Os ych chi ddim yn ein adnabod ni, sianel Pennywell ydy ni, Aron ydw i a'r gweinidog ym Mhennywell. Croeso un oedfa ni bore yma. Bore yma, dyn ni'n mynd i edrych ar hanes sydd yn ymwneud â tŵr. Yn yr wythnosau diwetha, ni wedi clywed ychydig ydyn ni ynglyn â delwe a chofebau tyrau gwahanol yn enwedig un yng Nghaerfyrddin. Mae pobl yn dymuno ei dynnu i lawr. A mae hynny oherwydd eu bod nhw'n teimlo fod y cofebau yma a'r delwe yma yn gogonefu pechodau a gogonefu pobl sydd wedi bod yn hiliol neu wedi hybu caethwasiaeth neu wedi bod â chaethweision eu hunan, a felly maen nhw'n dymuno i tynnu nhw i lawr. A peinau chi'n cytuno gyda nhw, y dylen nhw gael eu tynnu lawr neu ddim, un peth sy'n sicr yn wir yw fod yna wersi y gallwn ni ei dysgu ohonyn nhw, dysgu o'i camgymeriadau nhw. A dyna yw ein bwriad ni bore yma, yw edrych ar dŵr gafodd ei adeiladu sbel hir yn ôl yn Genesis 11. A mae digon o bethau sydd yn cael ei dysgu i ni ynglyn â'r tŵr yna a'r camgymeriadau o adeiladu'r tŵr sydd yn addas i ni ei ddysgu ac yn bethau da i ni ddysgu amdanyn nhw o'i camgymeriadau nhw a'i pechodau nhw fel ein bod ni ddim yn gwneud yr un camgymeriadau. Ond hefyd dwi'n gobeithio gawn ni weld Duw a'r ffordd mae Duw yn delio yn ymwneud gyda'i bobl yng nghanol y cyfan hefyd. Ond cyn hynny, dyn ni'n mynd i gael darlleniad gyda'n gilydd. Genesis 11, adnod 1 i 9. Un iaith ac un ymadrodd oedd i'r holl fyd. Wrth ymdeithio yn y dwyrain, cafodd y bobl wastadaeth yng Ngwlad Sinar a Thrigo yno. A dywedasant wrth ei gilydd, dewch, gnawn breuddfeini a'i crasu'n galad. Breuddfeini oedd ganddynt yn lle cerrig, a ffyg yn lle calch. Yna, dywedasant, dewch, adeiladwn i ni ddinas, a thŵr a'i ben yn y nefoedd, a gnawn iddi enw, rhag ein gwasgaru dros wyneb yr holl ddeiar. Disgynnodd yr arglwydd i weld y ddinas a'r tŵr yr oedd y bobl wedi ei adeiladu, a dywedodd, y maent yn un bobl a chanddynt un iaith, y maent wedi dechrau gwneud hyn, a bellach ni rwystrir hwy mewn dim y bwriadant ei wneud. Dewch, disgynnwn a chymysgu ei haith hwy hynno, rhag iddynt ddeall ei gilydd yn siarad. Felly gwasgarodd yr arglwydd hwy oddi yno dros wyneb yr holl ddeiar, a pheidiasant ac adeiladu'r ddinas. Am hynny, gelwir ei henw Babel, oherwydd yno cymysgodd yr arglwydd iaith yr holl fyd a gwasgarodd yr arglwydd hwy oddi yno dros wyneb yr holl ddeiar. Wel, fel o'n i'n dweud, fe edrychwn ni heddiw ar hanes tŵr Babel chi wedi cael y darlleniad. Wythnos diwetha, os chi'n cofio, edrychwn ni ar hanes Arch Noa. A be wnaethon ni weld fyna oedd fod Noa wedi adeiladu arch am ei fod e'n ymddiried yn Nuw, fod e'n credu fod yr hyn oedd Duw yn ei ddweud yn wir ac yn mynd i ddigwydd. Oedd e'n credu felly bod Duw yn mynd i anfon glaw, fod Duw yn mynd i ddod â barn ar bobl, a felly oedd e'n gwybod dim ond iddo fe wrando ar Dduw y bydde fe'n ddiogel yn yr arch. Wel heddiw, dyn ni'n mynd i edrych ar ddigwyddiad mawr nesaf sydd yn digwydd yn y Beibl. Dyma'r stori fawr nesaf byddech chi'n darllen rhwng hanes Noa a hanes Abram. Os ydych chi ar eich Beibl, dyma y digwyddiad mawr. Mae'n bwysig felly bod ni'n gweld yn syth ar ôl hanes Noa, mwy neu lai, yn sydyn mae gyda chi'r hanes yma sydd yn gwbl wahanol. A mae'n atgoffa ni. Mae Duw newydd lanhau fel petai, dynolryw. Mae wedi difa pobl, mae wedi danfon y llifogydd, y diliw mawr. Ac hynny, mae pechod yn dal yn broblem yn y byd, nag yw e? Mae'n amlwg iawn i ni fod problem yn parhau yn y byd. Mae pobl yn parhau i wneud pethau yn anghywir. A dyna dyn ni'n ei weld fan hyn. Byddwn ni falle'n gobeithio ar ôl y diliw mawr y bydde pobl yn gwrando ar Dduw ac yn dilyn Duw. Ond y peth cyntaf dyn ni'n gweld yw eu bod nhw wedi datblygu. Maen nhw yn amlwg wedi datblygu mewn ffyrdd
hyfryd mewn ffordd byddech chi'n dymuno i bobl ddatblygu, bod nhw wedi dod yn greadigol, bod nhw wedi gallu creu pethau, maen nhw wedi creu brics erbyn hyn, ni'n clywed, enghraifft. Mae'n anhygoel fod Duw wedi ein creu ni fel pobl, fel dynoliaeth, gyda'r gallu creadigol yma i ddatblygu, nag yw e? Wel, ydy mae e, ond eto, mae problem. Oherwydd beth sy'n digwydd fan hyn yw bod ni'n gweld mor anhygoel yw'r datblygiad mewn sgiliau a mewn gallu yn ddiwylliannol o leia. Y cwestiwn mawr yw beth maen nhw'n mynd i wneud gyda'r hyn mae Duw wedi ei roi iddyn nhw, gyda'r sgiliau a'r gallu yma, gyda'i creadigrwydd nhw. Gallech chi ofyn, wel, tybed ydyn nhw'n mynd i adeiladu allorau i'r arglwydd gyda'r brics? Ydyn nhw'n mynd i adeiladu tai ar draws y byd mwyn lledaenu'r y ddynoliaeth fel mae Duw yn dymuno? A'r ateb yn anffodus yw, na, dyn nhw ddim. Nid dyna beth yw eu bwriad nhw o gwbl. Mae gyda nhw eu cynlluniau eu hunan. Ac wrth i'r ddynoliaeth edrych ar hanes Noa, dychmygwch y bobl nawr yn edrych yn ôl ar hanes Noa, maen nhw'n gwybod o leia dau beth. Maen nhw'n gwybod fod Duw yn dduw sydd yn barnu, a mae wedi gwneud hynny trwy'r llifogydd mawr yna, neu'r dilyw mawr. Ac yn ail, mae Duw wedi gorchymyn iddyn nhw. Os edrychwch chi ar Genesis 9 adnod 1, mae'n dweud, byddwch ffrwythlon, amlhewch a llanwch y ddeiar. Ond be maen nhw'n ei wneud? Ydyn nhw'n derbyn gair Duw? Ydyn nhw'n credu fod Duw yn y Duw mae'n ei ddweud yw e, a wedi dangos ei hunan i fod? Wel, mae'n debyg i fi bod nhw yn ymateb fel hyn. Maen nhw'n dweud, wel, mae Duw yn dweud wrthon ni i fod yn ifydd, neu bydd yn barnu ni. Dyna mae hanes nhw yn dangos. Ac yn ail, mae'n dweud fod e am i ni fynd ati a llenwi'r byd, i fynd ati a bod yn ffrwythlon, a amlhau y ddeiar. Ond mae gyda ni ein cynlluniau'n hunain. Dwi'n meddwl beth i ni am wneud, beth i ni'n dymuno wneud yw gwneud dinas i ni'n hunain. A dyn ni am fod yn llwyddiannus ein hunain. Dyn ni am adeiladu tŵr i wneud enw i ni'n hunain. A os ddaw llifogydd eto, byddwn ni'n saff oherwydd fyddwn ni wedi adeiladu'r tŵr mawr cadarn yma i'n cadw ni rhag i Dduw ein barnu ni. A be ni'n gweld fan hyn yw pobl sydd eisiau byw bywyd ar eu termau nhw. Pobl sydd ddim eisiau ildio i air ac ewyllus Duw. Pobl sydd yn credu bod eu ewyllus nhw yn bwysicach. Pobl sy'n credu bod eu ffordd nhw yn well. A sydd eisiau byw bywyd y bywyd maen nhw yn ei ddymuno ei fyw, ac eisiau ceisio osgoi barn Duw ar yr un pryd. Wel, tybed ydych chi fel na? Tybed ydych ni fel na yn ceisio byw bywyd ar ein termau ni, yn arglwydd i ni'n meddwl ar ein bywyd yn hunain, ac yn meddwl y gallwn ni osgoi barn Duw rhywbryd. Falle bod chi'n meddwl am Gristnogion eraill, wel, mae'n gret bod ti'n credu hyn, ond di hwnna ddim i fi. Ond y problem gyda hynny ydy, os yw Duw yn barnu pawb, does dim osgoi. A dyna mae'r gair yn ei ddweud yn glir wrthyn ni. Mae'r Beibl mor glir y bydd rhaid i bob un ohono ni roi cyfrig bron Duw ar ddydd y farn ar ddydd Crist. A felly bydd e'n barnu, mae'n dweud yn y gair, y byw a'r meirw, fe sydd ar allweddu deyrnas nefoedd. A felly, sut fyddwch chi yn pledio bron Duw pan fyddwch chi yn dod wyneb yn wyneb gyda fe? Be fydd e'n ei ddweud wrthwch chi? Fyddwch chi'n euog ger ei fronau? Neu a fyddwch chi'n ddi-euog trwy waed Iesu Grist? Felly wrth edrych ar dŵr Babel, dyn ni'n gweld diffyg ffydd, dyn ni'n gweld diffyg credu yn Duw. Dyn nhw'n amlwg ddim yn credu fod Duw yn deilwng o fawl, yn deilwng o gael eu bywydau nhw, eu bod nhw'n ildio eu bywydau iddo fe. Dyn nhw ddim yn gweld fod Duw yn holl alluog, yn sanctaidd, yn dduw greawdwr a chynhaliwr, a'i bod nhw wedi cael eu creu ar gyfer Duw. A dwi'n credu bod hwnna'n rhywbeth mor bwysig i ni sylweddoli ein hunain. Ydych chi'n sylweddoli pam ych chi wedi cael eich creu? Ydych chi wedi sylweddoli pwy yw Duw? Yr unig wir fuddiol Dduw? Yr unig un sydd yn
yn deilw hwn mawl ni a'n bywydau ni. A os ych chi, falle, eisiau chi bach o waith cartre gan ein bod ni adre bob dydd a bob nos, ewch i Colosiaid 1 a darllen beth mynd i ddweud am yr arglwydd Iesu, yn enwedig o falle adnod 9 ymlaen. Mae'n dangos i ni fod pob peth wedi cael ei greu gan yr arglwydd a fod pob peth yn bodoli mwyn yr arglwydd. Hynny yw, i ni wedi cael ein creu mwyn gogonefu Iesu. Dyna yw ein bwriad ni, dyna yw ein rheswm ni dros ein bodolaeth ni. Mae yna emyn tydi awnaeth y wyrth o Grist fab Duw. A mae yna bennill tydi sy'n heiddi'r clod ddihalog un. Mae ystyr bywyd yno ti dy hun. Ydych chi'n sylweddoli mai ystyr bywyd yw Iesu Grist. Iesu Grist ei hunan a'i ogoniant bod yn heiddi yr holl glod. A'r peth trist yw fod y bobl yma oedd yn adeiladu tŵr Babel wedi colli golwg ar hynny, ddim wedi gweld hynny. Wel, ydy hynny'n wir amdano ni? Os yw e'n wir, i ni'n ceisio adeiladu teyrnas i ni'n hunain. I ni'n ceisio adeiladu tŵr i ni'n hunain. Tŵr ein ymdrechion ni, tŵr ein hunan gyfiawnder ni. Ni'n meddwl yn bod ni'n gallu cyfiawnhau'n hunain rhywsut. Ond y broblem yw, os nag ydyn ni'n ymddiried yn yw, i ni'n adeiladu yn gwbl ofer. A ni hefyd yn methu mas ar yr hyn mae'r arglwydd wedi addo i ni. Os fydde pobl Babel, tŵr Babel wedi ymddiried yn yw, wedi credu yn ei air bydden nhw wedi edrych yn ôl ar hanes Noa a wedi dod i ddeall fod Duw wedi rhoi enfys fel addewid y bydde fe byth yn anfon dilyw eto. A felly, does dim rheswm iddyn nhw adeiladu tŵr. Mae'r tŵr yn wastraff amser. Does dim unrhyw merit neu unrhyw ddaioni sydd yn mynd i ddod o adeiladu rhyw dŵr mwyn i cadw nhw o ddilyw sydd byth yn mynd i ddod. A dyna mae'r arglwydd yn ei ddweud wrthyn nhw, y bydd dim byd yn dod. Ac eto, yn ei dallineb nhw, yn ei amharodrwydd nhw i gredu, maen nhw'n dal i adeiladu tŵr. Mae Duw wedi gaddo bydde fe ddim, ond dyn nhw ddim yn gwrando. Ydyn ni'n gwybod beth yw addewidion Duw ar ein cyfer ni? Ydych chi wedi darllen gair Duw? Ydych chi wedi chwilio gair Duw a sylweddoli fod Duw yn gaddo pethau i ni? Ac os nag ydyn ni'n gwybod beth mae'n ei addo, gallwn ni ddim wir ymddiried ynddo fe yn yr addewidion yna. Felly dwi am eich annog chi i chwilio'r gair, i chwilio am addewidion Duw i ni, a pwyso ar yr addewidion yna. A felly, i ni'n gallu gweld y gwahaniaeth, y contrast mawr rhwng tŵr Babel ac adeiladu yn ofer, a wedyn Noa, yr hanes oedd cyn hynny, oedd wedi adeiladu mewn i fuddod i Dduw. Oedd e wedi adeiladu yn gwybod i fod yn ymddiried yng ngair Duw. Yn yr addewid yma, oedd Duw wedi rhoi iddo fe, bydde Duw yn ei gadw fe'n saff. A felly, dyna'r gwahaniaeth i ni'n ei weld. Mae llwyddiant yn dod wrth i ni ymddiried yn new. Dyw e ddim ar sail beth i ni'n ei wneud yn ymdrechio ni. Mae rhaid gofyn y cwestiwn, ydy'r arglwydd yn adeiladu fan hyn? Ydyn ni'n adeiladu, ond ydy Crist yn y canol? Mae yna salm, salm 127. Os nad yw'r arglwydd yn adeiladu'r tŷ, mae'r adeiladwyr yn gweithio'n ofer. Os nad yw'r arglwydd yn gwylio'r ddinas, mae'r gwylwyr yn effro yn ofer. Tybed ydych chi'n adeiladu teyrnas i chi'ch hunan ac yn ofer? Wel, dwi am orffen gyda falle edrych ar ddau beth mae y bobl fan hyn yn chwilio amdano wrth iddyn nhw fyw bywyd ei mwyn eu hunan. Be sydd wrth wraidd eu pechod nhw? Wel, yn gyntaf, maen nhw eisiau diogelwch. Maen nhw eisiau diogelwch yn ei nerth eu hunan. Ac yn ail wedyn, maen nhw eisiau clod. Yn gyntaf maen nhw eisiau diogelwch. Maen nhw eisiau bod mewn rheolaeth, maen nhw eisiau sefydlu eu dinas a'i tŵr eu hunan. Maen nhw eisiau diogelu eu hunan yn hytrach na ymddiried yn new i'w diogelu nhw. Mae chydig bach fel plentyn sydd ddim yn fodlon derbyn help eu rhieni nhw yn meddwl gallen nhw wneud jobyn digon da eu hunan.
Ac yna, maen nhw eisiau clod. Wel, pam mae rhywun eisiau clod? Pam mae rhywun eisiau gwneud enw iddyn nhw eu hunain? Wel, oherwydd i bod nhw eisiau sylw, eisiau cael clod a mawl gan bobl eraill, eisiau bobl i cydnabod nhw a'i gweld nhw fel bobl arbennig. Y bobl arbennig maen nhw'n meddwl ydyn nhw. Y bobl yma sydd wedi gwneud rhywbeth rhyfeddol fel adeiladu tŵr i'r nefoedd. Wel, tybed allwn ni weld yr un pechod yn ein bywydau ni. Mae rhywbeth anhygoel yn digwydd fan hyn, sef fod Duw yn dod i lawr. Mae'n dweud disgynnodd yr arglwydd. Mae'r drindod yn dod i lawr. Dyw e ddim yn anwybyddu ei bobl. Dyw nhw ddim yn heiddi bod e'n dod lawr i ymyrryd yn ei bywydau nhw. Ond dyna yw ein Duw ni. Mae e'n Dduw sydd yn ymyrryd am bywydau ni. Ac yn hytrach na i gadael nhw yn ei pechod, mae e'n ei rhwystro nhw. Mae'n ei stopio nhw rhag gwneud rhywbeth wir ofnadwy. Bydde a goblygiadau, bydde yn wath beth os na bydde Duw wedi ymyrryd. A dyna sydd mor fendigedig am ein Duw ni. Fod e'n Dduw sydd yn ymyrryd. Bod e'n Dduw sydd ddim yn dymuno i ni aros yn ein pechodau. Ond yn hytrach mae e'n dymuno i ni fod yn iawn gydag e. Ydych chi'n sylweddoli hynny drostych chi'ch hunan? Tybed. Dwi am orffen trwy drafod dau beth ynglyn â hyn. Ynglyn â gwraidd eu pechod nhw. Dau beth i ni wedi gweld fyna sydd wrth wraidd eu pechod nhw. Ond i'r gwrthwyneb o hynny edrych ar ddau beth mae Duw yn ei wneud yn y sefyllfa yma. Beth yw cynllun yr arglwydd ar ein cyfer ni? Yn gyntaf, ac yna i ni'n gallu gweld gras Duw ar ein cyfer ni hefyd. Yn gyntaf cynllun Duw. Dyn ni'n gweld fod gan Dduw gynllun gwahanol iawn ar gyfer ei bobl, a mae hynny hyd yn oed yn gallu digwydd gweithiau pechod nhw. Hynny yw, mae'r bobl yma wedi adeiladu tŵr, a doedd Duw ddim yn dymuno iddyn nhw wneud hynny. Fel ni wedi clywed, beth oedd gorchymyn Duw? Iddyn nhw fynd i bob cornel o'r ddeiar ac amlhau y ddeiar. A be maen nhw'n ei wneud? Maen nhw'n gwneud y gwrthwyneb, maen nhw'n aros adre. Maen nhw'n gwneud y gwrthwyneb llwyr mewn gwirionedd ac yn penderfynu na, i ni ddim eisiau gwneud hynny. Ni eisiau gwneud pethau ein ffordd ein hunain, ni'n mynd i adeiladu dinas a tŵr i ni'n hunain, i wneud enw ar ein cyfer ni ein hunain. A mae problem fyna, yn dos e. Mae calonau nhw yn amlwg ddim yn iawn gyda Duw. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n bwysicach na Duw. Ond hefyd maen nhw'n dymuno, fel o'n i'n sôn, yn y pwynt cyntaf yna, sefydlu rhyw ddiogelwch ar ei cyfer ei hunan. Ond beth yw cynllun Duw te? Wel, mae e'n dymuno i ni fod yn ddiogel go iawn. Mae e'n dymuno i ni fod yn ddiogel yn ei ddwylo fe. Ac yn ail wedyn fe glywson ni fod y bobl yn dymuno derbyn clod. Ond mae cynllun Duw ar ein cyfer ni, yw ein bod ni'n byw bywyd o glod a mawl iddo fe. A felly mae cynllun Duw yn wahanol iawn i'w cynllun nhw. Mae hwnna'n wir am fywydau pob un ohono ni, wrth gwrs. Ein cynllun ni yw gwneud enw i ni'n hunain, sefydlu rhyw ddiogelwch i ni'n hunain, a rhyw deyrnas i ni'n hunain. Ond yn hytrach na hynny, mae Duw yn dweud wrthon ni, ymddiriedwch yno fi, dewch, plygwch glin i fi, a mi na i roi diogelwch i chi. A dyw hwnna ddim yn diogelwch ffals fel diogelwch tŵr Babel. Y reality oedd, fel y gwelson ni, doedd y tŵr yma ddim yn rhoi unrhyw fath o ddiogelwch iddyn nhw. Rhag barn Duw. Roedd y bobl yn credu bod nhw'n gallu osgoi farnau. Ond dim ond un ffordd sydd o osgoi barn Duw. Os edrychwch chi nôl ar hanes Israel yn yr Aifft, Exodus 12, beth ni'n clywed yw fod teunellu gwaed yr oen ar gapan y drws a'r pist, pan oedd angel marwolaeth yn pasio heibio, fod gwaed yr oen yn ei diogelu nhw rhag barn Duw, rhag marwolaeth y cyntaf anedig, sydd yn gysgod i ni o sut mae yr arglwydd Iesu a gwaed yr arglwydd Iesu yn ein cadw ni'n rhoi diogelwch i ni rhag marwolaeth tragweddol yn uffern. A dyna'r unig wir ddiogelwch sydd i gael
Dyna'r unig ffordd i ni fod yn saff yn ein eneidiau ni, yw i fod wedi ein gorchuddio gan waed yr arglwydd Iesu, wedi cael ein golchi gan waed yr arglwydd Iesu, am fod yr arglwydd Iesu wedi derbyn llyd y tad yn ein lle ni, wedi derbyn barn Duw yn ein lle ni ar y groes, unwaith ac am byth. A felly dim ond un ffordd sydd o fod wir yn ddiogel, sef yn nwylo yr arglwydd Iesu. Wel, dwi am ofyn i chi heddiw, ydych chi'n ddiogel yn ei ddwylo fe? Ydych chi wedi ymddiried yn ddo fe yn ei waith gorffenedig ar y groes, er mwyn cael eich maddau ac eich gwneud yn iawn gyda'r arglwydd? Ac yna, fel o'n i'n dweud, clod. Mae pobl eisiau clod. Pobl eisiau cael eu cydnabod fel eu bod nhw'n dda. Ond mae problem yn dos e. Dyn nhw ddim yn dda. I ni ddim yn bobl da. I ni'n anheilwng. Mae pobl Babel yn anheilwng yn bennaf oherwydd eu bod nhw wedi gwrthod Duw ei hun, eu bod nhw wedi gwrthod ildio a phlygu i'w creawdwr nhw a'i cynhaliwr nhw a'i arglwydd nhw. A cwestiwn i ni te, wel, ydych chi'n sylweddoli fod hynny'n wir i chi hefyd, fod na neb yn berffaith, a fod pob un ohono ni yn anheilwng. Ond yr hyn sydd yn rhyfeddol ac yn fendigedig am yr Efengyl yw fod Duw wedi trefnu ffordd i roi llawenydd yn ein calonnau ni pan i ni'n ei glodfori fe, pan i ni'n ei ogoneddu fe. Dim ond i ni fyw i'w ogoniant newn ni brofi cyflawnder a llawenydd bywyd. Llawenydd newch chi byth ei brofi heblaw am eich bod chi'n byw bywyd i Iesu Grist. A felly mae byw bywyd o glodfori Iesu yn fywyd ar ei orau. A chi'n gwybod, yr hynna chi'n mynd, neu mwyaf eiddfed chi'n mynd yn eich ffydd chi, y mwyaf chi'n cysau derbyn clod eich hunain ac yn dymuno rhoi clod i'r arglwydd. A nid rhywbeth ffals yw hynny, ond chi'n dod i sylweddoliad mor anheilwng ydych chi a mor deilwng yw e. Ond eich bod chi'n gallu llawenhau ei fod yn deilwng. Llawenhau wrth iddo fe dderbyn rhagor o glod. A felly dyma gynllun Duw ar ein cyfer ni i gael ei ogoneddu, ac i ninnau gael ein llawenychu wrth ogoneddu ei enw fe a gorffwys yn diogelwch ei farwolaeth a'i atgyfodiad ein iachawdwriaeth ni. A does na ddim teimlad gwell na gwybod ein bod ni'n saff ac yn iawn gyda Duw. Ydych chi felly yn saff yn ei ddwylo fe? Ac yn ail te, gweld gras Duw yn y cyfan. Fallai'ch bod chi'n meddwl, wel, sut allwn ni weld gras Duw yn yr hanes yma? Wel, yn gyntaf mae Duw yn raslon yn y ffordd mae'n ei cosbi nhw. Mae'n delio gyda phechod, ond eto dyw e ddim yn ei lladd nhw neu yn ei difa nhw y tro yma. Mae'n ei gwasgaru nhw. A beth mae'n ei wneud trwy ei gwasgaru nhw yw sicrhau fod ei gynllun yn cael ei weithredu. Mae'n sicrhau fod y cyfan o Dduw wedi bwriadu, sef ei bod nhw'n amlhau y ddeiar yn digwydd. A felly mae'n gwneud dau beth ar yr un pryd. Mae'n cosbi ei bobl, ond mae hefyd yn gweithio mas ei gynllun ar gyfer ei bobl. A mae hynny'n hyfryd nag yw e. A mae'n raslon yn gwneud hynny yn gyntaf, ond mae hefyd yn raslon yn y ffordd mae'r gwasgaru yn sicrhau ei eglwys ein diogelu ei eglwys e. Enghraifft, dychmygwch os bydde un bobl yn byw ar y ddeiar, un genedl yn byw ar y ddeiar, a'i bod e'n ymdebygu i Gogledd Corea. Wel, dychmygwch stad yr eglwys petai hynny'n wir. Dychmygwch sut fydde eglwys Iesu Grist yn edrych. Ond dydyn ni ddim yn cael ein rheoli gan un arweinydd gwrth-Gristnogol. Mae yna sawl arweinydd ac yn ni'n gweld trwy hanes Duw yn codi pobl wahanol i feithrin gwlad mewn ffordd ysbrydol newydd fel China falle yn ddiweddar a Duw yn gwneud pethau rhyfeddol ac yn diogelu eglwys drwy wneud hynny. Ac yn ail, i ni'n gweld rhagor o rym Duw wrth iddo fe wasgaru i bobl. Ni'n dysgu fod Duw ddim wedi cael ei gyfyngu i un genedl. Beth ni'n dysgu trwy sylweddoli fod yr Efengyl yn treiddio i bob cornel o'r byd yw fod Duw nid yn unig yn arglwydd ar yr Israeliaid, ond yn arglwydd ar y bydysawd,
ar y byd i gyd, a pob creadur a phob person sydd yn bodoli ar y ddaear. A mae'n bwysig bod ni'n gweld hynny. Y gorchymyn i ni fel Cristnogion hyd yn oed, i fi fynd ati a gwneud disgyblion o bob cenedl, o bob math o bobl. Am bod ni'n gwneud hynny, yn sylweddoli bod ni'n dechrau gyda yr Iddewon fel oedd yn dweud, ac yna'r Groegiad ac ar draws y byd, ond bod ni'n sylweddoli fod yr Efengil, fod yr arglwydd yn arglwydd ar bawb, a'i fod e'n dod â barn ar bawb rhyw ddydd. Ond yn fwy na hynny bod e'n dymuno adnabod pawb. A dyna pam wrth gwrs mae'n bwysig ein bod ni fel eglwys yn esbonio fod pob bywyd, fod pob hil, fod pob iaith yn bwysig i'r arglwydd, a fod e'n dymuno adnabod pob un o bob cenedl, o bob iaith. Yn bwysig iawn ein bod ni'n dweud hynny wrth bobl. Sym os pwy ydych chi, sym os beth yw lliw eich croen chi, mae'r arglwydd yn eich caru chi. Mae'r arglwydd wedi rhoi gwerth ar eich bywyd chi. A gwerth eich bywyd chi yw gwaed yr arglwydd Iesu. Mae wedi rhoi ei unig fab mwyn i chi gael ei adnabod, mwyn i chi gael profi maddeuant a bywyd newydd yng Nghrist. Wel, mor werthfawr ydych chi felly yn ei olwg nid oherwydd pwy ydyn ni neu beth i ni wedi wneud, ond oherwydd fod yr arglwydd Iesu wedi gwneud pethau rhyfeddol yn ein lle ni. Yn drydydd te, mae Duw yn cael ei ogoneddu mewn ffordd hardd iawn wrth iddo fe wasgaru ei bobl. Nes i ddarllen hyn gan John Piper. If there were no diversity of languages, the global glory of the gospel of Christ would not shine as beautifully as it does in the prism of thousands of languages. A be mae'n esbonio i ni fan hyn mewn gwirionedd yw'r prydferthwch i ni'n darllen amdano yn natguddiad, yn llyfr y datguddiad penodau 5 a 7. Yn ei ddarllen penod 5 yn gyntaf, adnod 9 a 10. Ac yr oeddent yn canu can newydd fel hyn. Teilwng o'i ti i gymryd y sgrôl ac i agor ei seliau, oherwydd ti a laddwyd ac a brynaist i ddew ath waed rai o bob llwyth ac iaith a phobl a chenedl, ac gwneithos twy yn urdd frenhino ac yn offeiriaid i'n dew ni, ac fe dirnasant hwy ar y ddeiar. Ac yna datguddiad 7, adnod 9 a 10. Ar ôl hyn edrychais, ac wele dyrfa fawr na allai neb ei rhifo, o bob cenedl a'r holl lwythau a phobloedd ac ieithoedd, yn sefyll o flaen yr orsedd ac o flaen yr oen, wedi ei gwisgo a mentyll gwyn, a phalmwydd yn ei dwylo. Roeddent yn gweiddi a llais uchel, un Duw ni sy'n eistedd ar yr orsedd, ac i'r oen y perthyn y waredigaeth. Un o'r pethau bendigedig prydferth am yr Efengil yw ei fod e nid yn unig yn dileu cosb ein pechod ni, ond fod e hefyd yn ei cywiro nhw. Chi sylwi, yn y 2 ddarlleniad, mae'n dweud fod yr arglwydd Iesu wedi prynu pobl o bob iaith a phob pobloedd neu cenedl, a wedi dod â nhw yn un bobl, yn un genedl neu yn un deyrnas te. Yn Saesneg mae'n fwy clir yn adnod 10 ym mhenod 5 bod e wedi dod yn un deyrnas, yn un made himself a kingdom yn dweud yn Saesneg. A mae wedi gwneud felly ei bobl yn un bobl, yn un genedl, yn un eglwys wedi'n uno ni, a fod e wedi'n gwisgo ni a mentyll gwyn. Mae wedi'n glanhau ni a'n huno ni gyda'r Efengil, sef gwrthwyneb i beth o ddim pechod ni wedi gwneud wrth gwrs, sef ein gwasgaru ni. A felly ni'n gweld Duw yn trwsio ein llanas ni neu ein pobl toredig ni. A nid yn unig hynny wrth gwrs ei bod e wedi dod â ni at ein gilydd am prynu ni gyda'i waed ei hun. Felly, ydych chi yn byw i wneud enw i'ch hunan? Neu ydych chi'n byw i hyrwyddo a gogonefu enw Iesu Grist? A ydych chi yn ceisio creu rhyw ddiogelwch i'ch hunan ac osgoi barn Duw? Ydych chi'n ceisio gwneud teyrnas yn eich enw ac yn eich ymdrechion eich hun?
neu ydych chi wedi sylweddoli, mae'r unig orffwys a'r unig ddiogelwch sydd yn ddiogelwch go iawn yw diogelwch yng Nghrist Iesu. Ac os ydyn ni'n ddiogel yng Nghrist yn barod, ydych chi'n edrych ymlaen. Mae dydd yn dod pan fyddwn ni'n profi bywyd fel un genedl yn ei gyflawnder. I ni'n un bobl nawr, i ni'n un dinas yn un deyrnas. Mae'n dinasyddiaeth ni yn y nef. Ond eto, mae pechod yn cael ei effaith ar hynny. Ond rhyw ddydd, byddwn ni'n un genedl heb brwygiadau, heb broblemau fel hiliaeth a salwch a viruses, heb bechod. Byddwn ni yn cael mwynhau Crist a bydd Crist yn derbyn pob clod a mawl. Ac felly ni'n dweud tyrd arglwydd Iesu. Wel, ni am ymateb bydd hyn wedi glywed gyda'r emyn nesaf ni'n mynd i ganu, sef cyfiawnder Crist a'i waed yn llu yw unig sail fy ngobaith i. Nid ymddiriedaf yn fy nerth, ond yn ei enw ef a'i werth. Ar y Grist y gadarn graig y saf, ar bob tir arall sydd o naf. Mae'n gyfieithiad o'r emyn, on Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. Newn ni ganu gyda'n gilydd. Cyfiawnder Crist a'i waed yn llu, unig sail fy ngobaith i. Nid ymddiriedaf yn ei nerth, ond yn ei enw ef a'i werth. Ar Grist y gadarn graig y saf, ar bob tir arall sydd o'n naf, ar bob tir arall sydd o'n naf. Pan giria'r twallwch wyneb Duw, neb o'i safar eira sy'n driw, ac ym mhob storm a thywydd gas, y angor i fydd Duw pob cas. Yr Grist y gadarn graig y saf, ar bob tir arall sydd o'n naf, ar bob tir arall sydd o'n naf. Cyfamod Crist a'i air a'i waed, fi'n gryfder ym mhob storm ac ai. Pan fydd fy enaid i yn wan, Crist fydd fy ngobaith i am rhan. Ar Grist y gadarn graig a saf, ar bob tir arall sydd o'n naf, ar bob tir arall sydd o'n naf. Pan seinia'r gornar ei ddod, yng Nghrist yn unig rwyf am fod, yn ei gyflawnder a dim llai, ger bron ei orsedd yn ddifau. Ar Grist y gadarn graig y saf, ar bob tir arall sydd o'n naf, ar bob tir arall sydd o'n naf. Ar Grist y gadarn graig y saf, ar bob tir arall sydd o'n naf, ar bob tir arall sydd o'n naf. Wel, nawn ni weddio gyda'n gilydd nawr. Arglwydd Dduw, i ni'n diolch i ti y gallwn ni ymddiried yno ti, y gallwn ni obeithio yng Nghrist. Ni'n diolch Arglwydd fod ein gobaith ni nid yn ein llafur ofer ni, yn ein llafur diffygiol ni, yn ein gweithredoedd diffygiol ni, ond ein waed a chyfiawnder Iesu Grist, ei gyfiawnder perffaith sydd wedi ei dywallt, a'i waed sydd wedi ei dywallt ein mwyn ni, ac sy'n ein glanhau ni o bob anghyfiawnder.
Diolch Arglwydd fod bywyd yng Nghrist yn fywyd newydd, yn fywyd tragwyddol, yn fywyd yn ei holl gyflawnder. Dad, ni'n edrych ar gyflwr ein gwlad ni, yn ni'n erfyn arno ti symud yn ein plith ni, ac Arglwydd i drigarhau o sgweli di'n dda. Ni'n bobl sydd wedi crwydro, sydd eisiau gwneud enw i'n hunain, ac sydd eisiau derbyn clod. Ond ni'n gweddio fel Moses, os cefais yn awr ffafr yn dolwg o Arglwydd, boed i ti fynd gyda ni. Bod y bobl yn war galed, maddau ein gwrthryfel am pechod, a chymer ni yn etifeddiaeth i ti. Arglwydd, diolch am ddelio gyda ni yn y fath ffordd fel fod i'n cyflawni dy bwrpasau wrth i ti hyd yn oed ein barnu ni yn ein cosbi ni, Arglwydd. Fel ddwedais di wrth Moses, erbyn hyn gallwn fod wedi estyn allan fy llaw ath daro di ath bobl a haint. Ath dorri ymaith oddi ar y ddeiar, ond gadewais i ti fyw er mwyn dangos i ti fy nerth a chyhoeddi fy enw trwy'r holl ddeiar. Arglwydd, felly tosturiad tuag at ein tref ni, at ein gwlad ni, a'n byd ni os gweli di'n dda. Arglwydd, anfon dy ysbryd i argyhoeddi o bechod ac i ddangos Crist, i achub eneidiau, er gogoniant i enw mawr di. Ni'n gweddio hefyd, Arglwydd, i ti ddod yn ôl yn fuan. Ni'n edrych ymlaen i dy weld i wyneb yn wyneb. Helpa ni fod yn barod ac i baratoi eraill gorau y gallwn ni. Ni'n gofyn hyn mwyn dy enw mawr di ar clod ac ogoniant a mawl a'r parch a'r bri i ti, Arglwydd Iesu, ar dy ben di y bwr goron. Amen. Wel, diolch i chi am ymuno gyda ni. Cofiwch fod modd ymuno gyda ni heno am hanner awr wedi 7 i weddio dros Zoom. Mae modd i chi wneud hynny dros y ffôn neu ar y cyfrifiadur. Plis gnewch ymdrech sy'n pwysau neb i weddio ar lafar. Ond dwi yn gofyn i chi ac yn erfyn arnoch chi, mae'r Arglwydd yn deilwng o'n mawl ni a mae angen i ni weddio oherwydd fe sydd ar atebion i gyd. Felly ni'n gorffen heddiw gyda emyn sy'n datgan mor deilwng i'w Crist o'n mawl ni a'n braint ni o gael blwyddio mawl i'w enw fe drwy'r ddeiar i gyd. Yna ni weld chi wythnos nesaf, os dyw a'i mynd. Arglwydd oes neb fel ti, deilwng yn wych, o molchian ti, rhyfeddol yw dy gariad gwych. Yng nghysgol, ti yw fy noddfa am popeth sy'n bod ar y rhod, uned i waddoli roeddwch chi ddew ddear oll cerwch nawr, nerth a gogoniant i ddenw'r o'n fawr, plygar mynyddoedd ar ar môr, moli wnant denw di. Fe o'r goledd am oherwydd dy waith, bydd garaf y Arglwydd i ddiwedd y daith. Does ddim yn debyg i'r trysor sydd yno ti. Arglwydd oes neb fel ti, deilwng yn wych, o molchian ti, rhyfeddol yw dy gariad gryf.
brysur fy nghysgod ti yw fy nodd famner popeth sy'n bod o dan y nos uned i waddoli Blwyddwch chi ddiwr ddear oll cenwch nawr Nerth a gogonian ti ddenwr o'n fawr Plyg ar mynyddoedd a rhi ar môr Moli wnant denw di Fe o'r goledd a fo herwydd y waith Bydd garaf y arglwydd i ddiwedd y daith Does dim yn debyg i'r drysor sydd yn os Does dim yn debyg i'r drysor sydd yn os Does dim yn debyg i'r drysor sydd yn os